Kardom Don Marley, Nilimen Angtong Inti, Lapeneli, All Party Hills Leaders Conference Mate, APHLC, Alam Jai Sarpo. Masih pini nili tu mahin pen kethan ponji alam kala puhen lo. Kedamtang dongka muka malong, long rikri ini sar habe amai, lapen kar bihong hari dhorma mai, alang litum mei dupon lo, lapen mei judet pen. Perangkiat hengnu alang litum mahin pen kaning jepon la puhen lo. Dak JI Kathar ahin pen serwan kep ke a putha ke than pon lapen ke klem pon abang ke alang litum mahin pen che don dundi. Mate kham khelu pusipu. Lapen labang so aser wan ke ba puthak klem bom than bom pulutang te alang litu mai hin pen ing sai ponang kok poputa ninje pontu. Lasi labang so kaninji a puthak ni litu mai hin pen abang ke sai jogje lamboi bang ke pitunang kok po. Lasi nili tu mai hin pen lamboi ke lapu hen lo ser wan ke a puthak ke kroi kre lapen akaprek akamatha nangke do bangke ajerding piklo nake non akim yelam kalilo la sicer ban kep punang klangkle prang panchayat aput hak cethan bom ahut ke bang jok ta servan kep ma servan sir kep ma servaning koi ma jok ta cethan let bang ave sita inut hek serabang inut chini mu choda bang panchayat dan ang bipo panchayat bangke sik schedule area loke nangki luda bangke lake aron relam Lasi laso alar kupi loge klem poke. Laso apu thak katar lip pen kar berecho kathar sarpo la pen thegre muchora tumhan karju pen si labang so apu thak aservan kep nang lelo. Kachinia teng pulutang te langhan sarkiri si labang so aservan kep ke hak itu mapu sar pisar ni pen nang pangching. Sita pinia ni bangke non nili tuma hin pen bangke servan kep vek nang ji polam bangle ka pathegali servan kep ma mate ajha tum pulo servan sir kep nang ji putapu mate kapre tum bangka sar bang kep putaning ji thulang apen kapre ka ma tha dopiglang lasi nona bangke amen bang servan kep nang ji ma servan sir kep nang ji ma pu bangle non ile tum hi pen ke ka chethan ji kali non nili tum hin pen ki pudam ji pu bangke panchayat non nang claim bomlo Panchayati Raj Aron ateng pen nona bangke ahem adon nona bangke la permanent house number pu amen pen nona bangke adon bangke nomor plate bangke pe bondam bomlo la bangso nomor plate ke la ke kar bi la pen inglong so arong la pen adon si pe bondam chot punang itu mathanang ni ke che rong si tamela bangke pe bondam bomlo lasi Arlo pen la bangso a panchayat dak nang pilut bom along ile tum kupilo ki puponon non la bangso a phutha ke khamkhe nilika chinia teng pulotang te nona bangke all party hills leaders conference mate APHLC atumansi che song chorlang mate khamkhe chorlang lasi ke thege ding tum nona bangke ile tum servan sir kep pualam pe the pen nona bangke la bangso a panchayat koson si ke khangji man la phana bangle ilitum chingki na ilitum che thanji mum nang la pen bidi sore che pachoy na athema la bangso a panchayat jongsi ilitum along ri arlu nang bikok lo pulotang te rong rup arlo bangke la bangso a panchayat aron pen si chari calon po Anke ilitum a servan kepta velo servan sir kepta velo sar bang kepta velo thang ta velo ilitum lam thama ke do ilitum lam char bo sai thang ta le velo anke lasi don mardi tum servan sir kep ma pu alam bang ke ilitum kaching ki ka thanji lapen ka che kroi ji aphan ke apor dolang non kopilo ke nang poken non ke nang ji non ke nang sota bang ke la bang so a panchayat act la bangso a panchayat arona bang ilitum teng thipna lapen kopia polo ke teng thipuni dat poke athema lake nili lapen nang likaning jelam kali bharat kachari aron india a constitution long matsi article 243 article pharoheni ra thikebra ke thomalong si ke tokdolo panchayat arona bang ke 6 schedule area mate dak inglong ahamara bang ke lut un e Lapente Assam Panchayat Act along ta ke chengsi a pharalong masi tok daklo la bangsu a Panchayat Act bangke
six schedule angkang ano bangke lut un e lut un e pu bangke athe do thang bakbele lut un e pu kali athe bangke lahen lo iri tum inglong aso atum sitame cari calona bangke hako penda nang dubom lapen aron do hala bangso aron sinon ki ing thurnang po cari calon aron bang nili dharmo alama bang lagi pudam kali cari calon aron bang la cari calon aron lapen dharmo bang iltum thak nang po thak the pulutang te la pangui kung pulutang te la bangke cheplang plelo la si non nili kachuning rikang tunga bangke non panchayat act abang iltum teng thibana lapen hala ilitum aservan kema servan sirkep ma bangke ilitum puthot chetong sarpen chingki peme pen ini tum klardak pen kethan kang tunga bangke longri krehni sarhabe amai lapen karbi hong hari thoram amai tum pen ilitum kaching ki kaching baiji phan ninghang lapen ilitum kengkam che jorji alang litum pen lam chethan chimbumji lapen non isi alama bang lamboy ping tunga bang lapu hello la bang so servan kep apu thak jong si je ai kathara ke hai than pon bom klem pon bom pulo tangte alang lifan insai nang kokpo puta ningje pon la si la bang so alam karjulong pen nile tuma song pen abang ke charju no dakason si chima thalo athema panchayat nanga bipo alar kupilo ke klempo hala bang so alam kamat hathek abang phupan si pinier nige kang saiji polam anang le roglo lasi nili tuma hinben ki puji pu bangke ing saiji pulutang te panchayat kumalo nange bike karbi atum kachari calon aron pipchok pen pavir det pen panchayat sinang binang ji pu kumarlo kamatha kumarlo ke claim ke hala tuma sing sai nang ji non nang ke claim bom bangke karbi anglo autonomous council atum si adai dolo ante longri ke ni sarhabe mai atum alang nitum non kacari bom si yam tuliram ronghang lapen council along ke doan atum pan ing saiji puning ji haiji ma labang solam stamene to mahin pen bangke ajunang kokpo lapen non isi dotulang six schedule bangke karbi honghari adhorom atumo aphansi pichot pu kaning je bangke lake kachini ni lapen kamang huwa son sini to mahin pen theklong lasi India a constitution nang ke seng hut nang ka selam a hot sitame la dak dharmo lam ke pelele isi democratic adet along bangke pilo dak bangke secular pu bangta dothula dak bangke dhorom alam pen chipat tip longle chiputot longle pen chikhinde longle lasi la puson aron jong si India a constitution long dokok lo pulo tangte six schedule bangke lake India a constitution arlo si dolang tangte la bangso a six schedule kupuson si isi a dhorom aphan panong wong pen kipipo la bangso la mang taitum matha parsik ningji la si six schedule pu bangke dhorom aphan le panong kali six schedule pu bangke isi kapa pv a khe aphan panong si hala bangso a khe kereng verje aphan si la bangke ka panong la sin ladak ni li isi alam pin poring tung India a constitution ka selam hut Constituent Assembly debates pudo mesen alam mesen aron kaselam jipan lam thama ke dua hut kupilo kani je pona bangke haladak Dr. B.R. Ambedkar ki pupona poson hello inglong aso jese merpet lapu ilitum north east anathud a inglong aso atum amethang arong arup kachari aron mesen do pusikipu hala bangso aron hei hui bangke pavir der bangke chokche pusikipu lasila bangso aron ilitum rong rup kacari aron jong si mesen pulutang te ilitum bangke pibir bedat nang po lapen hala bangso itum pusar pisar ni pen nang kacari aron bangke puthot ci humri thunang po lasi non bangke dhoromalam cipum pepin pen dang inglong aso duan bisar lam kar biatum sta me hap pusar pisar ni pen kupuson si kacari ma hala bangso aron ilitum cethan cimum pen ing vai jok pen ilitum sengsi panchayat bang padar chorsi ilitum methang arona teng pen kacari calon je phan bang si non bang bor ina lapen non kidut si bang nili puji pu bangke karbiang long autonomous council pen non kace patu kace dipen non dak panchayat nga pilut boma bangke ilitum bangke khang vek nang po